Mi hmaikhap lomi ka si ve ca hin thawngṭha kan chim maw silole hika hmun te kan dir ah hin nan van ngut cuahmah khin cun e ṭum cang a ka ti khi tah tiah ṭum a hmangmi ka si, ngol a hmangmi ka si. Cucaah cun nihin cu ngut lo tein thazaang rak ka pe ve hram u timi zong kha van nawl kan duh hna. Cucaah cun na pawng i a ṭhumi kha thawngṭha chim lio ngu hrimhrim hlah. Na ngut ahcun Satan aa lawm kha tiah van ti ta tuah hna u. Ah, si ka lawm. Nan ngu hrimhrim ti lo ti kha zumhnak ka ngeih ca ka lawm taktak timi kha van chim ka duh. I Pathian bia chung kan luh hlan tiah Pathian dawtnak ka theih ka i ka rak ruah tawn ve mi te a um i cucu a si. A hlan ah cun pakhat sinain atu cu pakhat aa chap hoi khua ka ruahmi a van i chap. Ka rak ruah hmasater mi cu zeidah a si tiah ti ahcun hlan lio ah kan khua cio kan um lio asilole kan ngakchia te Pathian dawtnak kan theih hlan ah khan kan rak i cawnpiak cio mi cu ding law fel law ti kha si. Dinfelnak i bochan in vancung khua kai a timmi ko hi kan lo ngaingai. Zeiruang ti kan khua cio le nan khua cio ah hlan lio ahcun kan rak theihmi cu Jesuh Khrih thawng in vancung kai tinak nakin zarhpini ah fel tein i pum u. Cheuhra cheukhat fel tein pe u. Pakhat le pakhat i daw u ti kha tam deuh kan rak theihmi kha si. Pathian dawtnak ka van theih hnu ah khan aw mah khakha mah lio caan te i keimah zong nih biatak te i ka rak ṭanpi lio khan rak thi ning law ngaihchia ka si hnga timi kha keimah te khan ka van i hngalh. A poi taktak tiah ka rak ruahmi si. Cun atu ah ka van ruah ṭhan hoimi, a van i chapmi, a van i betmi cu zeidah a si ti ahcun khamhnak fiang cang ko i Pathian dawtnak thei ko cang i khatlei kam kan chim cun hrin ṭhan a si cang ko nain hmai ah kar hlan a tim lomi pawl kan um rih hi a poi taktak mi si ṭhiamṭhiam. Kanmah ca lawng a poi lo, midang ca zongah khan Khrihfa nun ah ṭhan a dawntu ah kan cang. Zeiruang kan ti si ahcun Pathian dawtnak theih bu in karhlan kan i tim, thil ṭha tuah kan i timh tikah kan hmuhmi hna cu aw thil ṭha tuah pei aa bochan tuk rih khi kan ti hna. Thil ṭha tuahnak in pei vancung kai a timh rih khi kan ti hna tikah midang kha con zaklak in kan tuah hna i hmai ah karhlang kho lo in kan tuahmi hna kan um rih ciami hi a poi taktakmi khin ka hmuhmi si. Zeiruang te cun Efesa chungah Pathian Paul nih Efesa khuami ca a kuat hna tikah khin Efesa chung in rel zungzalmi Efesa 2 pahra pariat pahra kha va u law a pakhatnak ka chimmi ah khan nannih cu vel an ngeih hna caah an khamh hna i khamhnak nan hmuh cu amah nan zumhnak thawngin a si. Khamhnak nan hmuhmi cu nanmah tuahmi a si lo, zeicahtiah nanmah tuahnak thawngin nan hmuhmi a si lo a ti. Tuan deuh ka chimmi kha kanmah tuahnak kan cun vancung kai kho ding pakhat kan si lo. Pathian nih a kan dawt i a vel a kan ngaih i cu a kan khamhnak kan zumhnak thawng te lawnglawng a si caah zeihmanh i porhlawtpi ding hrimhrim khi um lo. Sihmanhsehlaw cu lawng cu maw a za a za lo. Khamh a fiang cangmi, a piangthar cangmi nih cun ṭhut sawhsawh kha a si ding a si lo. Hmai ah kan kar hau. Thil ṭha tuah kan i timh hau. Efesa chung a van pemi cu kannih cu Pathian kutchuak kan si i Pathian nih thil ṭha tuah ding in a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si tiah Paul nih ca kuatmi a si. Cucaah cun Pathian nih khamhnak i a rak kan tinhmi hrimhrim hi khamh i kan caan a tlin tik i thi i vancung khua i amah sin kai te lawnglawng kha a si hrimhrim lo. A titmi tiah ti cu a rak kan tit bantuk in ti thil ṭha tuah ding hrim a rak kan tinh cang. Cucu kanmah tein tuah ding si lo. Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha tuah ding ah ser ṭhanmi kan si. Cucaah cun a piangthar cangmi, a hrin ṭhan cangmi paohpaoh nih cun cu hlan kan nun kel tawn i kan ṭhut sawhsawh a si ahcun cucu ruah awk ngaingai si hnga. Tlawmpal terter cu kan i mer a hau. Kan kar lo zongah hin Kan sir tal cu kan i mer cang hau. Kan ṭhutnak tal kan thawh cang hau. Khakha thil ṭha tu an vanram kainak tiah an ti a si hrimhrim lo i hmai an kar cang tu kha a si ti te tu kha kan theihpiak hna hau. Paul nih Efesa khuami hna ca a kuat tik hin a titmi a rak tit bikmi cu zeidah a si ti ahcun sermi thil vialte nih hi kan i pumh i Khrih kha kan lu ah ser le cun a kan tinhpiakmi kha zumtu paohpaoh nih zulh i tuah kha Paul nih tit in a kuatmi hna a si. Cucaah cun zumhnak in vanram kai hi al awk a ṭhalomi a hmaan taktakmi si. Sihmanhsehlaw zumtu nih cun kha zumhnak kha i tlaih in ṭhut sawhsawh ding kan si lo. Piangthar a tampi cu zumtu tampi cheukhat cu zeidah a si? Kan pianthar hnu zongah kan ding kho lo, kan fel kho bak lo timi biafang kan i tlaih i din zong kan i tim lo, fel zong kan i tim lo, thil ṭha tuah zong kan i tim bak lo. Hihi a poi ngaingaimi si. Cucu dinfelnak an vanram nan kai lai ka ti duhnak pakhat hmanh um lo. A pakhatnak a poi taktak te ka rak chiahmi cu a pakhatnak cu zumhnak tel loin dinfelnak a rak i bohchanmi kan si kha a poi tak ka ti. A pahnihnak cu khapfian cang ko nain hmaikar a tim lomi hi a poi taktak ti kha makhate kha van chim ta ka duhmi si. Cun hika hmun ah nu le pa kan dihlak zong hi kanmah pumpak cio te hrimhrim hi kan nun hi sersiam kan i tim ti lo. Kan nun sersiamnak ca hin YouTube thawngṭha ngaih le asilole zarhpini voikhat ai puppi thawngṭha ngaih hi kan nun sersiamnak ah hman kan i tim. Fiang tein kan chim, thawngṭha na ngaihnak sawhsawh le zarhpini voikhat nak i pumhnak hin na nun a ṭhang hrimhrim lai lo. Hi cu rilcal peh sawsawh lawng khi si. Nangmah tein Bible na rel i thla na cam lawnglawng ah khan na nun a ṭhang kho ding si. Cu bantuk cun na fanu na fapa zong kha an ṭhatnak ding caah, an nun remhnak ding caah khan CEC siamah te lawng kan i bohchan hna. Pastor lawng kan i bohchan a si ah khan cun an nun kan rep kho hrimhrim lai lo. Inn ah nu le pa rian nganpi kan ngei ṭhiamṭhiam. Cu bantuk cun kan Khrihfabu a ṭhannak hnga le a ṭhatnak hnga le kan Khrihfabu a damnak zongah hin kan pastor te zong midang crusade va auh i cawnpiak kha tim hrimhrim hlah usih. An chim tawn kha puai rawl nih mi a ṭhan nganter lo. Nu paṭhit puai kan kal i oi khat rawl kan va einak khi kan ṭhan kan ngannak kum 40 kum 50 tiang kan ṭhannak ah siseh la cu i cawm a fawi ngai hnga. Na ṭhannak ka ṭhannak taktak cu zing fatin zan fatin te chungkhar ah rawl kan eimi nih a kan ṭhanter cu. Cu bantuk cun kan Khrihfabu a damnak zongah midang kut in rianṭuan i tim hlah usih. Midang kin kal i tim hlah usih. Kanmah tein biatak tein ṭan kan lak hau. Khakha ka siaherhmi tete a si caah khan pakhatnak te ah van chim ka duh i Thiang Thlarau hi a fim, sikan zong a ngei. Cucaah Thiang Thlarau a co cangmi paohpaoh cu sikan kan ngeih ding si. Mino hna zong piangthar tampi nan um, Pathian dawtnak a thangmi tampi kan um natein sikan ngei lomi tampi kan um ṭhiamṭhiam. Pathian nih a sermi ih caan le thawh caan a ngei lomi tampi kan um cu, a hngal lomi tampi kan um cu. Zan zu bantuk in zan ah vak in silole zan ah ṭhu in zinglei thawh hmang ti lomi fanu fapa kan um hi. Cucu piangthar kan ti kho hnga maw? Thiang Thlarau cu a fim, sikan a ngei, ih caan a thei, thawh caan a thei, nu le pa upat zia zong a thiam. Makhakha ngun ṭha pastor in cun aw cutiang cu za seh ka luan sul lai. Ka siaherhmi tete kha makhakha ka van chimmi si. Nihin ah a tawite caan tawite van i ruah usih tiah ka duhmi cu Bible catlang lakah khin a tawi bik chang tiah keimah nih cun ka ruat ka va palh khawh men. Cucu zeidah a si tiah cun Efesa 4:27 ka te kha si. Efesa dal li relnak 27 ka te kha Satan cu caan ṭha pe hlah timi te kha si. Cuti cu van i ruah ka duh i ah Johan nih khan biathlam chungah a ṭialmi cu zeidah a si tiah cun vancung ah khin e ti raldohnak pakhatpi thawng ka theih ti. Cucu vancung ralkap Michael le a ralkap hna nih khan limkengpi kha an tuk i cu limkeng le a ralkap hna nih khan an rak doh ve hna i raldohnak nganpi a chuak ee tiah a ti. Cu limkeng le a ralkap hna cu an sung caah vancung khua in an hlonh hna i vancung ah umnak nawl an ngei ti lo. Cucaah vanmi hna i lawm tuah u tiah an au. Pathian hmaiah dir riangmang in chunzan in sual a puh lengmangtu hna kha vancung an um ti lo i hlonh an si cang, vawlei ah hlonh an si cang ee tiah an ti. Biathlam 12 12 ah a van ṭialmi cu cucaah cun nannih van hna le khika i a ummi hna i lawm tuah u. Sihmanhsehlaw vawlei le rili caah cun ṭihnung a va si hringhran dah! Zeicahtiah khuachia cu nan sinah a rung cang i cu pinah cun caan tawite lawng ka ngei ti kha a hngalh fawn caah a thin a lin in a lin ko, tiah a ti. Nichim te chunzan in Pathian hmaiah dir riangmang in mi sual a puh tawntu lungthin ṭhalo a ngeimi Satan cu lawng hmanh si loin Pa Pathian dirhmun diah dir a duhmi Satan kha an doh i an tuk i vawlei an thlak caah khan van le vancung ah ummi hna caah cun lawmhnak ngan taktak lawmhnak aw thawngpi a si. Sihmanhsehlaw an van pehmi cu vawlei le rili ah ummi caah cun thawngchia taktak si. Thinphang taktak si, i ralring u tiah an ti. Cu bantuk cun Satan cu vawlei ron thlak a si tikah a kan buaiter dih ko lo maw? Hna a kan hnawh tuk ko lo maw? Caan tawite lawng ka ngeih caah tiah a timi hi zeiruah a si tiah cun kum thongkhat pennak ah cun Satan hi cikcin hren a si lai i dongh hngal lo khor ah thlak a si te lai. Cucu minung kha tukforh khawh ti lo ding in an hren kum si kum thongkhat chung. Dr. Rual Uk Bible nih cun taw a ngei lomi khor a ti. Taw a ngei lomi khor cu tannak um ti lo. Khe lan cu mah chim duhmi cu dongh a hngal lomi khor kha a si ko. Cu khor ah cun mi kha a tukforh khawh ti lo ding in thlak le hren a si te lai kha Satan nih a hngalh caah khan caan ka ngei lo tiah a ti. He tiah aa namchih mi tukforh ning in nifatin chunzan in a vakmi ka si. Sihmanhsehlaw u le nau hna thawng kan thanh hna. Satan cu ralzam refugee a si caah amah tein kan cungah zeihmanh a tuah kho lo, nawl a ngei kho lo. Kanmah nih caan ṭha kan pek lawnglawng ah kan nun a hrawh kho. Ka nolh lai, Satan cu ralzam refugee a si caah amah tein kan cungah zeihmanh a tuah kho lo i kanmah nih caan ṭha kan pek lawnglawng ah kan nun a hrawh khawh. Cucaah cun Satan kha caan ṭha pe hrimhrim hlah. Malaysia ralzam dirhmun kan dir lio kha van tuak u. Ahodah Malaysia ram caah nawl a ngei i order a chuah khomi kan um? Ahodah Pu Tharaija i vuanci pawl umnak inn ah a ṭhu i Malaysia ram ca khua a khang lai remi hodah kan um? KLCC innsangpi office ṭha ṭha chungah khin a ṭhu i Malaysia ṭhanchonak ca nawl a ngeimi hodah kan um? Pakhat hmanh kan um lo. Zei ruang ti cun ralzam dirhmun in Malaysia a phanmi kan si caah nawl kan ngei lo. Zeihmanh kan tuah khawh lo. Anmah nih caan ṭha kan pek i khunzi te kan pekmi rian va ṭuan khawhnak te lawnglawng ah kan pum pawcawmnak ah rian a ṭuan i a ṭhu dir menmenmi kan si. Cu bantuk cun Satan zong hi ralzam a si. Zeihmanh amah nawl in thil tuah khawhmi um lo. Okay, Job kha ziah a hrawh dih ko cung ka ti hnga. Job a hrawh zong ka Pathian nih nawl a pek i khun a piuh lawnglawng ruangah a tuah khawhmi si. Amah tein a tawn khonak nawl um lo. Cucaah cun Satan hi caan ṭha kan pek sual lawnglawng hin kan nun a hrawh khawh timi te kha van chim ka duhmi si. Evi kha Evi le Adam nih Satan kha caan ṭha an pek sual caah zeidah an ton kan zapi kan theih. Nikhat cu rulpi kha caan ka neih ti lo ti kha a theih tikah Satan nih Adam le Evi dum chungah aho van hai lo tein nuam taktak in an tlon an len kha a hmuh tikah hrawh a timh hna. Cu tikah cun Evi sinah khan a va kal i hika ummi thingthei vialte hi nan ei kho ko lo maw tiah biahal nih a thiam tuk cu Satan cu a hal tikah a komh lio hna khan pa hi cu a lung a khawng i tukforh khawh ding a si lo, hlen khawh ding a si lo, caan ṭha a ka pe bal lai lo ti kha a theih tikah nu khu a va pat cu. Nu cu an lungtawi deuh. Tlawmpal te van porh hna khan cun an i zumh ti kha a theih cu. Cucaah cun Evi sin khan kal i hi thingthei vialte hi ei dih nan ei dih kho ko lo maw tiah a ti tikah Evi nih dum laifang i a ummi thingkung dah ti lo cu a dang hi cu kan ei khawh ko ee tiah a ti. Satan nih zei ruang an ei lo ti kha a theih ve ko. Sinain a hal rihmi cu zeidah zeitiahdah khi thingthei cu nan ei lo einak nawl maw nan ngei lo ti tikah khi thingthei cu thihnak thingkung a si caah kan ei ahcun kan thi, nan thi lai tiah Pathian nih a ti tiah a ti. Satan nih a timi cu khi thingthei nan ei ahcun nan thi hrimhrim lai lo. Pathian nih hi an ei ahcun keimah bantuk hngalhnak an ngei lai a ti caah an eiter hna lo si tiah a ti tikah Evi nih a ruahmi cu ah si tak ṭung a ti i Genesis dal thum pathum paruk ah timi cu nu nih cun thingkung cu mithlang ngai a si le a thei cu min mitthi ngai a si kha a hmuh tikah a fimmi si cu zeitluk in dah a nun nun nawk hnga ti kha a ruah. Cucaah thei cu a lawh i a ei, cun a va zong kha tlawmpal a pek i a ei ti. Hika zawn te van char ka duhmi cu mifim si tlu zeitluk in dah a nuamh hnga timi kha Evi nih a ruah colh caah khan Satan kha caan ṭha a pek i thingthei kha a ei. U le nau hna kannih zong hi rum cu zeitluk in dah a ṭhat hnga tiah khua kan ruat. Fim cu zeitluk in dah a ṭhat hnga tiah khua kan ruat. Minthang si cu zeitluk in dah a ṭhat hnga ti khua kan ruat i cu kan ruahmi nih cun Satan kha caan ṭha kan pek tawn i vawlei ah kan pil chin cuahmah hi. Kanmah tein kan i theih ko lai. Vawlei ah kan pil chin cuahmah. Cu vawlei kan tlaihchan i Pathian thangṭhat bai hmanh thei ti loin biakinn hmanh kal thei ti loin rian kan ṭuan le phaisa kan kawl te hna khi vawlei kan tlaihchan i rum kan duh ca si cu. Ihnak par ah kan it, sofa cungah kan zau, cu ah khua kan ruahmi cu aw mirum hoi si ning law, millionaire hoi si ning law, kan ram khi ka bawmh hna hnga hei ti, sifak tampi ka cawm hna hnga kan ti, zeitluk in a va nuamh hnga kan ti, mifim si zeitluk a ṭhat hnga kan ti caah vawlei kan tlaihchan cang. Vawlei kan tlaihchan tuk ah hin cangcel bantuk kan si cang. Cangcel cu vawlei duh tuk caah a pil, kan khoih kan dam zong ah khin vawlei tlaihchan a thlah duh lo amah duh cat. Cucaah cun Pathian nih vawlei hi tlaihchan hlah u law a kan ti i a kan dawh zongah kan duh lo, vawlei kan bat chih i a donghnak cun cah a tim dawh kan si cang tu hi. Biahmaan le biatak hi aa khat hrimhrim lo. Biahmaan kha nunnak luatnak a si lo i biatak tu kha luatnak a si. Bible nih zeiti biatak kha zum hngal law cu nih cun an luatter lai ti. Biahmaan nih an luatter lai ti lo. Cucaah cun kan nunnak ah hin biahmaan le biatak hi thleidan khawh i zuam cio a si. Biahmaan le biatak cu zeidah a si? Tahchunhnak ah kan pum pawcawmnak caah hin phaisa a herh caah zarhpini zongah OT ṭuan ahcun phaisa tam deuh kan hmu lai i zarhpini zongah rian va ṭuan ahcun kan chungkhar kan nung kho deuh lai ti cu a hmaanmi si cu. Sinain kan thlarau caah biatak si lo. Zei ruang ti ahcun phaisa zeihmanh hmanh ngei law biatak a simi Jesuh Khrih na ngeih lo cun na chungkhar buai ṭhiamṭhiam ko lai. Zeitluk in minthang hmanh va si law rum law dawtnak Pathian na ngeih lo cun chungkhar buai ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah cun biahmaan le biatak hi kan thleidan hrimhrim hau. Rulpi zong nih Evi a tuk tikah khan biahmaan le biatak a thleidang kho lo i caan ṭha a pek cu. Kan ram kong ka tahchunhnak ah kan ram kong Atu lio cu kan Kawlram a buai ca kan lungthin vialte kan Kawlram a um i kan i ti kan thawh cangka kan zeihmanh kan banh lo, kan phone kan banh cio cu kan mit hmanh a fim rih lo. Thawngpang zei dah si hnga te Facebook nan kap cio. Nu he pa he ngakchia upa kan si dih ko. Kan thawngpang, kan Kawlram thawngpang he tiah rel kan duh. Hi ah hin biatak bihman a simi cu kan chuahsemnak kan ram a si caah kan ti khawh tawk te suingun chawva zong kan thawh hau, thlacamnak zong kan bawmh hna hau ti hi biahman a si. Sihmanhsehlaw biatak a si lomi cu zeidah a si? Tuchan ah Pathian rianṭuantu tampi hna cu zeidah ka rian si ti kha thei ti loin hi kan ram buainak kong hin an nun a phum i a phummi tampi an um. Hihi biatak a si hrimhrim lo. Zei ruangah te cun Pathian nih zeidah a ka fial timi kha fiang tein theih hau. Pastor le evangelist le Pathian rianṭuantu tampi hna cu Pathian nih thlarau lei in thlarau tlau tlaitu ding le Khrihfabu zohkhettu ding le atu zohkhettu ding ah fialmi Pathian rianṭuantu nan si natein cucu i philh in kan ram buainak ah kan dihlak in kan nun kan bukmi hi biahmaan si lo, biatak hrimhrim hrim si lo timi zong kha von lakter ka duhmi si. Cucaah cun biahmaan le biatak hi thleidan thiam i zuam hna usih. Evi le Adam nih Satan kha caan ṭha te an pek ruangah zeidah cang? Nuam taktak i an rak tlonlen tawnnak Eden dum chungah eidin kongah buainak um lo i nuam taktak an tlonlen tawnnak hmun in ṭhawl an tong. Satan caan ṭha an pek ruangah. Cun a van chap chih rihmi hna zeidah a si? Nu nih nau na ngeih tikah nau nganfahnak kha ka karhter lai ti. Fa kan hrin tikah hin zeitluk in dah nu le hna nan i tep nan theih ko. Zeitluk in nan nganfah fah. Sinatein Bible bia bantukin na va cu na duh ṭhiamṭhiam na hlaw kho lo. A van kal rihmi zeidah a si? Adam zong kha hlan ahcun a ei ding thingthei tam tuk caah a pawcawmnak kong ah a buai lo. Sihmanhsehlaw Satan caan ṭha a pek caah vawlei hi thlan hri puat in na na ṭuan lai i cucun na paw naa cawm lai tiah a ti. Cu lawng hmanh si loin sermi leidip in ser na si caah leidip ah na kir ṭhan lai ee tiah a ti caah Adam zong cu cucu Satan kha chikkhat te caan ṭha an pek ruangah cuti cun an nun kha a hrawh cikcek hna. Cun Adam cu nihin ni tiang ah thawngṭha chim zong an chim cuahmah mi a si. Sualnak vialte i kan pa sualnak hrampi tiah a min but si cu tu tiang hi zeitluk in dah a chiat. Cucaah cun na nunnak ah na chungkhar ah Khrihfabu ah Satan kha caan ṭha na pek sual si ahcun thlarau thiang thlarau kha a ngaih a chia i kan nun a kan hrawh khawh. Satan hi caan ṭha pek hrimhrim lo ding kha a si ti kha van lakter ka duh. Cun David nun kan van zoh ṭham a si zongah David cu ṭhal caan a si i ral tuk ding ah kal ding an si. Sihmanhsehlaw raltuknak hmun ah a ralkap hna he kal loin inn ah a um i siangpahrang inn chungah aa chawh tikah khan a leng ah minu aa kholh ko kha a hoi hmuh tikah a mit a thi. Cu tikah Satan kha caanṭha a pek sual i cu nu cu a auh i a ihpi lawng si loin a vapa Uriah zong kha a thah rih. Satan caanṭha a pek sual. Cucaah cun Pathian kha a thin a hung i a cungah aa lawm lo i profet Nathan hmangin Pathian nih bia a chimh. Zeidah si tiah cun kuanhihnak Samuel 12 pakua chungah zeicahdah ka min hmuh i ṭhatlonak tuah awkah Bawipa ka bia cu na zawmhtaih? Hit mi Uriah cu vainam in na tuk i a nupi cu nupi ah naa lak. Cucaah vainam cu na inn in aa ṭhen lai lo tiah Pathian nih a ti. David nih khan chikkhat te diriamnak caah Satan kha caanṭha a pek sual i Pathian kha a cungah aa lawmh lo caah vainam cu a inn he aa ṭhen taktak lo. Zeidah David nih le chungkhar nih an ton Satan caanṭha an pek ruangah a dawtmi a fapate Pathian nih a tok i a zaw i a thi. Culawng si lo a chungchuak a fapa bak nih a chungchuak a fanu kha a tlaihhrem. An inn chungkhar ah buainak a chuak cang. Culawng si loin a fapa Amon kha a fapa a hrinmi a fapa lila Absalom nih vainam in a thah rih. Culawng si loin a fapa Absalom lila nih khan amah David kha a ralchan i a doh a tuk. Zeitluk in dah a fah? A donghnak ah amah David ralkap vainam lila in a fapa Absalom zong cu a thi ve. Unau hna cucu zei ruang dah a si? David nih khan chikkhat te diriamnak menmen caah Satan kha caan ṭha a van pek sual i Pathian kha a cungah aa lawmh lo caah a chungkhar ah cu vialte cu buainak a chuak i rawhnak a chuak dih cikcek. Kan chungkhar cio ah tuak u. Laimi lak zongah nu le va aa ṭhen i chungkhar a kuai a kekmi tampi kan um. An i duh lo maw si? I duh ee. An i duh ca cun pei fa zong cu an ngeih khawh hna cu. Fa zong cu an hrin cu. Caan saupi an umṭi cu. Zei ruangah an i ṭhen? Satan kha caan ṭha an pek sual caah khan an innchungkhar ah rawhnak, buainak tampi a chuak. Zei ruangah dah Khrihfa hi bu hi kan i ṭhen lengluang? Kan holh kan i theih lo ruangah maw? Kan zumhnak a khah lo ruangah maw? A si hrimhrim lo. Chikkhat te meeting ah Satan caan ṭha kan van pek sual ruangah Khrihfabu zong a kuai hlo lem cikcek mi si. Cucaah cun Satan hi caan ṭha pek hi ṭih a nung taktakmi a si caah ahohmanh Satan caan ṭha pek hi hrimhrim hlah u. Cucaah cun na pawng a ṭhumi kha Satan hi caan ṭha pe hlah, Thiang Thlarau ngaih a chia tiah van ti ta tawn hna na mit ku rei. Cun innchungkhar khar zongah nu le va cu lei le dang hmanh i seh tiah caan tampi ah cun Ngun Ṭha pa nih biakte ra hi tiah thinhar nawn van ti le zongah khan biakte nih ti hngami cu Satan caan ṭha pe hlah a ti ah dai dep ko lai. Aho paoh kha nu le va lei lang hmanh i seh tiah pakhat le pakhat zong chungkhar ah bia alnak um kho cu. Cucaah cun bia nan i al sual tikah chungkhar buainak chuah ding nak ah cun Satan caan ṭha pe hlah, kan chungkhar a kek sual lai tiah pakhat le pakhat kha ralrin i pe ko. Cuti ralrin kan i pek si ah khan cun Satan kha caan ṭha kan pek lo ahcun amah tein zeihmah tuah khawh lo caah a sung lengmang ko lai. Joseph kha tlangval note, muidawh te a si. Pasaṭal a si. Keimah bantuk si lai cu an chimnak ah. Kha kha tlangval si thi tha ṭhawng lio te a si. Egypt ram i an zuar tikah Faro siangpahrang i a inn cawngtu bawi Potiphar sin a va phanh tikah a konglam nan theih ko cu. Potiphar nupi cu Baibal nih a ti aa dawh tuk hringhran a ti. Kha lio chan ah siangpahrang le bawi hna i an nih cun a dawh bakmi, a fim bakmi timi kha an rak ṭhit hna cu, an rak zui hna cu. Cutluk in siangpahrang nupi zeitluk in dah a dawh lai. Zoh law kan bu i kan fale mino tete mat hi duh an va nun ning, anmah te hmat. Ram pumpi siang bawi nupi chinchin zeitluk in dah aa dawh lai. Cu bantuk aa dawhmi, a fimmi, a ṭhami ngau herhuar in zoh tikah mit a hlang. Sihmanhsehlaw cu nih cun Joseph kha rak ka ihpi ko a ti tikah a ihpi nemnam lo. Joseph nih zeidah ti? Genesis 39 ah khan timi cu hi inn i a i a ummi thil vialte cung hin na va bantukin nawl ka ngei ve ko ve. Hi inn chung ummi zei paoh hi zei paoh te hi keimah nawl an si ko. A nupi nangmah dah ti lo cu tiah a ti. Hi inn chungah hin amah tluk in nawl ka ngei i a ka sianh lomi zeihmanh a um lo. A nupi nangmah dah ti lo cu. Cucaah cun cu bantuk thil ṭhalo cu zeitindah ka tuah khawh lai i Pathian cungah cun ka sual lai tiah a ti. Zeitluk in a nun aa dawh. Satan caan ṭha pe duh nemnam lo. Pa a simi paohpaoh zoh kanmah van i tuak cio usih. Mah tluk in a dawhmi, a fimmi, a va zong um lo. Ahohmanh an um lo lio te ah rak ra ko te sehlaw ka mitku tiah a zamtak liammi kan um hnga maw? Maw a si tak ṭung tiah vanṭhat a si ko ti dah a timi kan um hnga? Joseph nih hin zei ruang dah a duh lo? A nut caah maw? A si hrimhrim lo. Paza paṭhawng si. Thitha a ngeih lo caah maw? A si hrimhrim lo. Thitha zong ngei. Sihmanhsehlaw Joseph nih cun Pathian a ṭih. Bible nih fiang te a chim kha. A bawipa cung i ka sual ti lawng hma si loin Pathian cung cun zeidah ka sual lai ti cu. A bawipa nupi cang hin a ih kha Pathian cung i sual ah a ruh caah khan Satan kha caan ṭha a pe duh nemnam lo. Cucaah cun ngaknu tlang nungak tlangval hna zong an in helh tik hna ah tlangval in helh tik hna ah nan leh hna i motel a kal hotel a kal si a timi cu va zum hrimhrim hna hlah u. Chikkhat nopnak ah an in duh hna tu ka si. Vat awk an tlak lo. Nop a duh tukmi pa hi vat awk an tlak hrimhrim lo. Satan caan ṭha pek a hmangmi an si. Joseph nih Satan caan ṭha a pek lo caah a cungah zeidah a tlung? Thiang Thlarau kha aa lawmmi Pathian kha a cungah mithmai ṭha Pathian nih a pek i Egypt ram vialte uktu ah Pathian nih a cawisan. Cu lawng si lo a u a nau vialte zong kha mangṭam in a luatter rih hna. Egypt ram chungah a ṭhat biknak hmun ah an umter rih hna. Cu lawng cu si loin Joseph i a hrinmi a fale kha a pa nih thluachuahnak a kut cung chuan in thluachuahnak a pek hna. Cucu zei ruangah a si? A din ruangah maw? A fel ruangah maw? Si hrimhrim lo. Satan kha caanṭha a pe duh lo. Satan nih caanṭha pek dingin a vel a vet ve ko natein caanṭha a pek lo ruangah Pathian kha a cungah aa lawm i mithmai ṭha a pek i a cawisan. U le nau hna, fale hna, nifatin kan nunnak ah rian kan ṭuannak zongah siseh, inn kan umnak zongah siseh, sianginn kan kainak zongah siseh, Satan nih tukforh dingin a kan ve, a kan vat zungzal ko lai. Zeitiah tiah caan ka nei ti lo ciah cun pei aan hnawh cu. Caan ṭha na pek lo kha a biapi ngaingai. Chikkhat te caan ṭha kan pek sual i kan luhter sual a si ah khan cun kan pumpak nun a hrawh lai, kan chungkhar khar a hrawh dih lai, a kehkuai dihter dih lai, Khrihfabu zong a hrawh a kehkuaiter dih lai. Cucaah cun Satan caan ṭha pe hrimhrim hlah u sih. Hika hmun ah Galati dal nga chungah kan hmuhmi cu zeidah si ti cun minung hi Pathian nih khamh ciami kan si caah minung nih kan duhnak le Thiang Thlarau i duhnak hi aa khat hrimhrim lo. Thiang Thlarau nih a ṭha a timi kha minung nih a ṭha lo a ti, a tuah duh lo. Minung nih a ṭha a timi kha Thiang Thlarau nih cun a ṭha lo tiah a ti. Ral an si. Cucaah cun zeidah a si? Tuah na duhmi kha na tuah khawh lo tinak a si tiah Paul zong nih Galati chungah a kuat hna, dal nga chung kan. Kan minung hring sinak nih a duhmi cu zeidah a si? Nuamhnak te hna, horduh cuainak te hna, a phunkip thin hunnak te hna, thintawinak te hna, mi va chuah te hna a phun tampi. Cu vialte cu kan minung hring sinak nih a duhmi a si. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih a duhmi cu dawtnak te hna, zawnruahnak te hna, daihnak, hnangamnak, lawmhnak, mi cung zawn va ruahnak te hna, ṭhatnak te hna tampi liangluang cucu a si caah khan na minung hring sinak nih tuah a duhmi kha Pathian dawtnak a thei cangmi nih cun tuahnak nawl ngei ti lo. Tuah ka duhmi kha ka tuah kho lo tinak si caah cun Satan kha caan ṭha pe hrimhrim hlah u. Na innchungkhar khar ah caan tampi ah Satan tukforhnak tlun caan um lai. Khi tikah caan ṭha pe hrimhrim hlah. Nangmah pumpak zongah Satan nih an tukforh caan um lai. Khi tikah caan ṭha pe hrimhrim hlah. Cuti caan ṭha pek loin Satan kha caan ṭha kan pek lo a si ahcun kan chung ummi Thiang Thlarau kha aa lawm i cu tikah Pathian kan thangṭhat zong an hninghno. Bawipa sin thla kan cam zongah a nuam. Pakhat le pakhat kan i hmuh tik zongah hin a ṭha dih, a mui aa dawh dih in kan i hmu kho. Sihmanhsehlaw Satan caan ṭha kan pek sual si ahcun kan chung ummi Thiang Thlarau aa lawmh lo caah kan nun a rocar tawn i Pathian thangṭhat zongah tlangrian thawh in kan i thawh. Pathian kan biak lio zongah kan ngu cuahmah, kan hap cuahmah. Kem na kah lio ah kan nai pakua pahra na kah zongah zeitik hmanh an ngu bal lo kha. Pathian biak kan rat tik kan nai pahnih chung te atu zong hi nai ka zoh pah lengmang ko cu nai pahnih a luan ah khan cun pup phung a si ti lo te kan ruat i chuah lawng te kan duh. Kan nun a rocar ahcun zeihmat hi Pathian kan thangṭhat zong a nuam kan thei kho ti lo. Pathian sin thla kan cam zong ah thaw ti lo. Kanmah chungkhar pakhat le pakhat bia kan i ruah hmanh ah a nuam kho ti lo. Nu le va zong kan cung i Thiang Thlarau a nomh lo khan cun a rak i dawh tuk, a rak ṭha tuk i kan hmuhmi kha a ṭha in kan hmu kho ti lo. Ral bantuk in kan hmu cang. Kan nupi le nih kem kan i kah lio kan nupi le an kan naih zongah kal tuah kan ti hna. Kan fale hna in kan hnawh zongah kal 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 te kan ti hna. An duh na lo phone hna kan hlanh ve hna. Facebook kan rel kan cawk. Ka ruat tawnmi cu ka ruat tawnmi hi tam ngai i Facebook kan duh bantuk te hin Pathian bia hi duh usilaw zeitluk in a va nuamh hnga ti khi keimah te khin khoi ruat ve tawn cu. Ahohmanh nih cu nan va tuah lai lo na tein mu hoi siseh la ti khoi duh ve ning. Kan Khrihfabu member dihlak nih hin telephone kan duh i Facebook kau kan duh bantuk te hin Pathian bia hi kau duh le rel duh le nunpi duh usilaw cu zeitluk khin a va nuamh hnga. Pastor te zong an thadam ngai hnga. Pathian biachim hmanh hau hnga lo, kan i nuam tuk hnga. Sinain atu cu Pathian bia nakin form kan duh deuh. Pathian bia nakin kemkah kan duh deuh. Pathian bia nakin kan duh deuhmi tam ngaingai cang. Atu ka chim ka si cu atu Pathian thangṭhatnak hmun hmanh kal kho ti loin rianṭuan a duh deuhmi kan um cang. Pathian bia cawnnak hmun hmanh ah kal zuam ti loin kanmah kan vuatana tuah a duhmi kan um. Tahchunhnak ah ramvaih a duhmi si ahcun ram va vaih zong kan zuam deuh cang ko Pathian thangṭhatnak in. Cucu zeidah si? Kan nun a rocar caah a si. Zei ruangah kan nun a rocar? Satan kha caan ṭha kan pek caah kan chung ummi Thiang Thlarau aa lawm ti lo i kan nun a rocar. Cucaah cun ka bia ka donghter lai i nihin ah hika hmun ah rak rami vialte hna zumtu hna na nunnak ah Satan hi caan ṭha pe hrimhrim hlah. Satan cu amah tein kan cungah nawl a ngei kho lo i caan ṭha kan pek lawnglawng ah kan nun a hrawh khawh. Na pumpak caah, na chungkhar caah, Khrihfabu caah Satan kha caan ṭha pe hlah. Caan ṭha kan pek sual cun a kan hrawh lai timi kha nihin ah van chim ka duhmi si. Bawipa nih kan dihlak ca thluachuahnak pe ko seh.